plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay. Webes po ngunyan. Apat na aldaw na sana, tapos na naman ang Hulyo. Minapasendo po ang programang 2D sa GB Albay Ahead. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda. Maray na hapon tabi sendo gabos sa gabos na mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuy ang pangungumusta sa lambang saro sa Endo. Espesyalmente digdi sa 2nd District. Legazpi, Daraga, Kamalig, Manito, Rapo-Rapo. And of course, sa Bilog na Albay, 1st District, Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malalipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. And sa kabos na pigabot kan sa tuyang broadcast sa paagi kan traditional radio 729 po ang samuyang frequency sa YouTube channel DCGB app. Pwede man kami madangog sa sendo mga cellphone. Hanapon lang ang DCGB. I-download nindo. Wherever you are, madadangog nindo ang DCGB. Maski anong oras, loud and clear. You can face it. Sa Laudo Technical, si Ramir Tanay. Sa IT, si Tricia Marie Litana. And si Richard Astor. Sa News Base, Jenny Matthew Maliran, Angel Mustasa, and Nicole Gloriane. Kami po kabos, pinapaabot sa doon in patratarangon yan pagkahapon na ini. Sabayan nito kami digdi sa programa sa kod alas 5 nin hapon.
Mag-uro na istorya lamang kita kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kumusta mga evacuees? Kumusta na tabi? Lampas ng sarong bulan. Ano? Napapawat na kamo? Mauruli na kamo? Buya na nino magbaralik sa barangay nindo? Kaya nga, nataday pa maki-order. Mantinido mangga an alert level kan bulkan mayon. Maski sabiyon tanang medyo nagtataga puro pengalo adi. Di pa kita makasiguro. Kaya di pa pwede ibaba an alert level. Malay mo, kaya tamang piga-agad. Naguruli ka mo tapos biglang puminos nga kayan. Isa kan babasulon. Tantara mo baga ni Presidente Bongbong Marcos, ang gobyerno matabang good for 90 days. Butya ba yun? Tulong bulan. Nga ba ko? Iyo yan. Kaya diyan mo natabi ka mo sa endong kinamumugtakan. Tadi magkamo papabayaan kan gobyerno. Ano, yaon ang gobyerno sa pag-asikaso sa endo. Kaya lampas pa sa nga ni sarong bulan. Tantara mo baga ni Marcos, 90 days. Tatabangan ka mo. Ang mga LGU, yaon man dyan sa pag-ayuda. Kaya relax lang ka mo dyan. Kaya ito nga ni, inabutan ki 4 na bulan yan. No. Naramduman ko kaya ito, 2014 gaw dito. Poon September, October, November, December. O 4 na bulan. Bako? Kaya ingat-ingat man giraretabi kita. Ano, tanganing malikayanta ano man na problema. The night rolls in, you can feel it starting all over again. The moon comes up. Bueno, so diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Yan. Pasalamat palantabi kita kay Kong Joey Sarte Salceda because nagkaigwa kita garare ki oportunidad na personally maka-atindir kan second State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos duman sa batasan pambansa last Monday. Yan. Yo? Okay. Very rare opportunity ini tabi na makaduman sa batasan to see personally kung ano ang mga sitwasyon duman sa laog kan na batasan. But prior to that, bago kayan, pasalamatan taman pala na si Senador Francis Tolentino. Senador Tolentino for the accommodation na pig-extend sa grupo kan Albay Media duman sa Tagaytay City. Tagaytay City last Sunday. Ano? Yan. So plano ko tanakan grupo kung dai man sa na makaka-atender duman sa ayan ang batasan sa zona. So plano ko tana half day tour duman sa Tagaytay. Benchmarking kanayon sa tourism promotion. Taramtang padagos, ang Tagaytay, ang Tagaytay City, kumbaga progresibong maray na syudad sa Cavite. Ang Tagaytay.
Garuma sa na ni bagyo, mga ipagngod, ta elevated siya. Nasa itaas siya. Kung ilingon nindo ang Tagaytay, magayon talaga. Di mo na makaipon mag-aircon. Tamalipot ang paros duman. Buda overlooking sa Taal Volcano. Yung nga na yan ang didiskusyon duman kan Batangas and Cavite. Ta mas duungaw sa Cavite ang Taal kaysa sa Batangas. Although ang Taal Volcano nasa Batangas. Iyan. Maili mo duman sa an ira palan kan Tagaytay alone is 1 billion pesos. Siyudad siya na yan. 1 billion pesos ang pundo kan siyudad. Ta ang Tagaytay mga tugang parte yan kan Cavite. And ang Cavite dakulunon ang siyudad. Dakulunon ang siyudad yan. Bacoor, Trece Martires, Silang, Dasmariñas. Pito gayod ang siyudad yan sa Cavite. Poon duman sa poon. Paitaas. Uyog-uyogon mo yan. Dakulunon. Nakaurumi duman sa top notcher Kagawad. Si Kagawad Hiner Vergara. Iyo ang nagkigusto mo ki diit na briefing mananungod sa syudad. Tanumang pala na Mr. Tanay sa Cavite. Dahil man dumang ki ibang minatumang ng mga kandidato. Taros pugol kan mga Tolentino ang Cavite. Ang mayor, Tolentino. Ang congressman, Tolentino. Yan pa si Senador Francis Tolentino. Yan. So, ang tourism talaga naman sa yan ang Tagaytay is talagang kung sabi yung tanang one of the best. Ang ano ko tanak ang grupo duman, makabakal kaya itong baka. So beef baga duman Ramir, na kailera, puro mga baka, no di man kami natawang kitchen sa duman nga ni. Na makapaglimok-limok. Lunes ko ta na, iyo ko ta na so plano. No di man nga ni nalabos. Ta early morning, nagbaba na kami. Pasiring naman sa Batasan. Iyon ito so pag-abot naman sa Batasan, sa North Gate, timbre doon na so security duman. O nga so mga tawong maralaog. Timbre doon na. No di, bilang pagsunod sa security protocol, tumaigpit ba ya? Maigpit. Nasasabotan tayo yan na pag-araw kayo ng mga okasyon, maigpit talaga ang security. No ID, no entry. Yan. So, siyempre, kay po na magtaod-taod kami duman. Ariyo so parada kan vehicle mi. Through messenger sa nang supahit. Isubit niya sa mga papel, mga picture. Ang makonsuelo Ramir, pag abot ka ng oras na ngaya tatawang ka ki ipaprocess duman, QR code siya ng una, di ako nakasabahay. Sa mga approved QR code, tulo kami gayon o apat. Pangyayari sabi ko, los taka niyo, maistambay kita kani mag-apon. Di, submit naman kan iba pang requirement.
Yaw na kami naman sa may entrada kan sa security. Sa entrance. Hindi yo. Ato na nga yata gibuhan ta kipaagi. Dapat nga maka-imprint kita kay ID. Hindi yo. Nakagibo kay ID. Natawan ako kay ID. Ay ako salamat. So pag-iriba mi naman, apat naman, dahil natawang kay ID. Di nawalat. Pero, natawan man gila yun. Nagpa-imprint tagarare kay ID. Di, madaling sabi, ito mga hapon na ito, after lunch na. Madaling sabi, nakalawag kami duman sa Batasan Complex. Ayan. Mailing mo duman sa red carpet. Dahil pa man nag-aarabot sa mga congressmen, mga senador, mga cabinet officials, and mga guest. Kaya, nakalaog pa kami duman. Pero, siyempre, may mga protocol man gilayon na dapat sunodon. Nakataltag duman sa mga security personnel. Ayan. Duman na kami natawang ki opportunity na makaoron sa mga nagkaparang Bicolano legislators, mga Albay Solons. Duman kami sa North Wing dito o South Wing ito. Sa opisina ni ako Bicol Representative Saldico. Yaw naman si Congressman Joey Salceda, Congressman ko, Congressman Jill Bungalon, dating Congressman and AKB Executive Director Attorney Pido Garbin, Attorney Carol Cruz. Nagdumang pa nga ni si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Orulay, bago magsona. Ayan. So, very thankful tabi ang grupo for the opportunity extended to us. Pagkatapos duman, tinarawang kami kay card, invitation, na pwede kaming makalaog duman sa plenary hall. Mismo duman sa session hall, makalaog kami. Sabi mi, malaog kita dyan. Di kayo basta-basta makaali. Sagot na dahil natatapos si Presidente Marcos kanya sa iyang zona. Ako niya, ning magayon na eksperyensya, mga ipagngod. After several years na dahil nagkaigwaki face-to-face na event, virtual sila mga enot, bilang siya na sa mga tao na pigpaduman and all the rest via Zoom so pag-atindir ninda sa zona. Nadodoongawan may suhelipad na ogpaan kan helicopter, presidential chopper, nadodoongawan may, dumang kami, aron ni kami duman. Tiyaw man naman sa opisina ni Congressman Joey. Pero sa security, abaaman ang gad na. Ang pagralaogan duman sa red carpet, matindi. Fashion siya baga, kun baga, pasiraraman ki Bado. Duman nga ni isa pigtang bayan mi sa pasilyo, na marasay-basay duman sa mga guest mura sa mga congressmen, congresswomen, pasiraraman kibado. Pag-aro kaya na okasyon, minsan, sa mga babae, patalbugan kay mga bado ninda. Pati lalaki,
Although, direferensyahan siya na sa barong. Puro ang babae, mahiling mo duman. Aralabaw ng gayad, una mo may kasal, kabos, mga branded ang mga ikim-ikim na bag. Matindi. Dahil na kami duman nagpasad-pasad ta, baka masikmul kami duman. Dipisil na. So mga celebrity, ito pag duman mga ni sarong room, dakol ki mga celebrityng rayaon duman. May nagpapicture man sa muya. Ayos man. Another good experience mga ipagngod. So thank you very much Kong Joey and the rest sa opportunity na naitao sa grupo na makapasyar garare naman sa Kongreso. So, prior kan Sona, nagkaigwa ki mini press con with the Albay Media Group. So, iba-ibang mga issues and concern na kinakaipuan masolusyonan. And sa nga ni kaini, ini pong presenting sitwasyon kan Bulkan Mayon. Ayan. Na parang ribong pamilya anyaon dyan sa evacuation sagud sa ngunyan. According to Congressman Saldico, who happens to be the chair kan APRO committee, igwasindang ipig-allocate na 10 billion pesos. 10 billion pesos for water system project. Water system. Yan. All over the country. Although igwa na sidang pig-implement bagadigdi. So solar-powered water system level 2 dito. Dadagdagan pa yan. Siyempre, saro sa mga concern digdi sa mga evacuation center, iyo po ang water supply. Water supply. So, nagpapadrill bagasinda sa iba-ibang mga water o mga evacuation center. Igwasinda ki kung bagagaro water finder, aro gayan. Nasususog kung arin ang may maray na source of water. Duman sinda may na drill. So, yan ang sistema na ini mga evacuation center ngunyan baborugtakan ang ki water system. Di man tabi nindo pag raoton. Taka mo man ka na makikinabag. Tamay na isiyan kita, na igwa ki sarang evacuation center, may ibinugtak na water system, nagkasurulo. Kapag pinakiaraman daa, di magituto mag-operate, pinakiaraman so water system, so operation ka ito, di man gyud tatao, di nag-short, nagkasurulo, so baga solar-powered. Ayan, So yan, saro yan. And sabi man ni Kong Joey, ipupus talaga itong MICE. M-I-C-E. MICE nga ni. MICE. Ano nga yan? Dakula po yan na building. Evacuation center. Kasarabi na dyan, meetings, tapos convention, exhibition, kung may exhibit. Dakula po yan. Igwa na mga identified LGU digdi sa Albay na bubugtakan kayan tabi na MICE na yan. Bako MICE, M-I-C-E-R. Kasabay kayan,
itong pigiapod tang Super Health Center. Ha? Nata, kasabay-sabay tabi iyan. Naduwang iyan. Takon igwa ki mga evacuees, bagyo, o pagtuga kan bukid, iralaog dyan sa evacuation center. Ang saro sa mga tatawang ki priority is health, salud. Kung igwa mo dyan kinag mga aki, mga gurang, etc. na may mga kamatian, iyakong siya na sa kataning ang health center. Na igwa ki mga fasilidad, health facility, na pwedeng gamiton para mas matreat ang mga may kamatian. Digi sa tuya, igwa na ki, kundi ako nasa sala, mga 7 na ngayon na mga LGU, unidentified na babugtakan kay ning building na ni. Dakula ini. Bako ini araw kay mga covered court siya na. So pwedeng makaakomodar nin mas dakol na mga evacuees. Yan. May budget na tabi ini. Aram nindo, magkatandim baga si Kong Joey boda si Kong Salde. Si Kong Joey, House in Waste Committee, si Kong Salde sa APRO. Sabay-sabay sinda. Ayan. Nagtatabagan sinda kung saan makuaki budget. Ano ang mga source of budget na pwedeng may alokar para sa mga serbisyong ini. Yan. So hopefully, sa mga masunod, igwa na katakaya na may share na yan. Ang arpalan dyan, share creation. Pwedeng gamiton sa mga sports. Tadakula nga ni. Uy, ang baga dyan sa Bicol University, igwa baga dyan ki Masarigon, na building sa ibaba. Sabi nga ni, it can accommodate 10,000 people. Madali na matapos. Ano ini sabi, Mike? Public service po. Ha? Public service daw. Public service. Okay. No problem. Iyo, taod-taod. Basahon tayo na eh. Yan. Okay. So, yan tabi. So, rest assured na igwa ka yan ki mga maburutwa na mga ano yan, mga buildings na yan sa mga LGU, sa mga masunod na bulan. May budget na tabi yan. Kaya no problem na tabi. Iyo? Madali kita may anunsyo ko na nitabi digdi. Public service announcement, Maria Nina Lascano, Can Santa Cruz, Malilipot. Contact number 0981 0985 454 or 0963 298 2255. Nagsakay sa jeep from Tanchuling Sujip daing pintura alternate row ang rota kani. Nagbaba siya sa Yasiano na nagbakal kay Boko Diyos. Duman niya na reparo dahil nasusarong bag niya na may laog na tubig tapos mga bulong, maintenance, orange eco bag. Ang laog, bottled water, bulong for kidney, cholesterol, and high blood. Maski databi, dahil na makauli, so eco bag. So mga bulong siya natabi, ang makauli. Yan. Ano man hindi ini, ang bulong na ini? Ha? Kung dahil man sila nagagamit kayo ni,
kung si Semen tabi nakapurot kay niyo, kung yaon man sa bag, yaon pa sa jeep, pakiuli na lang tabi digdi sa istasyon, kan eco bag na ini. May mga bulong tabi ito. Maintenance tabi ito. Iyo po. Nawalat po ini ni Maria Nina Lascano, kan Santa Cruz, Malilipot, Albay. Paki na lang tabi, uli na lang tabi, kung yaon man may sa jeep, may nakapurot kayo ito, dahil manin ito papakinabangan mga maintenance ito, sa kidney, cholesterol, puda high blood, iyo po. Okay, sige. Ay, maray na pong palang tabi dyan sa Gabawan. Birthday ni Baby Gab Jokino. Salamat tabi sa masira mo na pangutuan ka Subago. Yan. Nagduman kami. Tanag-imbitar si Pading Doy. Duman nga ka mo. At bata nga first birthday kan aki. Salamat na maray tabi. May may bit-bit pa uli. Ibus budak suman. Yeah, salamat tabi diyan sa pamilya ni Pading Doy, kay Joan and iba pa sa puwerteng pangutuan kaso bago. Yan. Okay. So after kay itong State of the Nation address, atab-atab, mga pasado alas 5, tapos na si BBM kasi iyang SONA. Sobra man sarong oras sa iyang mga pataratara. And don't you know that so iba sa mga naunabiyan duman sa State of the Nation address, so mga proposal ito ni Kong Joey. So iba duman iba duman. Bako man gabos. So iba duman na mga mga pigya o nang bita ni BBM. Mga suwestyon ito ni Kong Joey. So mga highlights duman. Naling nindo duman sa video kan paluluwas na si presidente. Doon baga sa gallery, yaw naman si Kong Joey. Nag-uron baga sindang dua. Kung apotin mi kuta na nga ni. Kung supig-uron ng kanduwa, di. Dahil naman, busy na kato si Kong. That time, muda, duman sa lounge, masamok na. Tago duman ki mga rulamisa, pwede ka magpika-pika. Mag-ali naman kami. Kinagahan, may invitasyon pa kuta na duman sa Senado. Sa Senado lugod, dahil dakol na protocol sutara mo ni Senate President Miguel Zubiri, ilusin na ngayaan protocol. Pag duman timbrido naman duman. Supposedly, may appointment kami kay Senador JVR ito. Day inabot, nasa airport. Kan Martes, si Presidente Marcos baga, biyahe, pasiring sa Malaysia. Tulong aldaw na state visit. Kasabay duman man si Senador JV. Pero separate flight. Bako man siya duman sa presidential plane. Iba man na aeroplano sa piglunada niya. Pasiring duman sa Malaysia. Kaya, day minato paran. Nakadumang kami sa opisina ni Senador Alan Peter Cayetano. Ayan.
nag-apit man kami duman sa opisina kan Deputy Secretary General kan Senate taga Bakakay. Si Tukayong Attorney Edwin Bilyen. Nagbisita kami duman. O restoryahan man kami. Sabi ko, pagluwas mi, kaya nang ganyan ako. Ito ang pala duman sa kantin. Duman nagtiripon sa grupo. Nangarabot-abot na sa mga PR kan ibang mga senador. Nakimidbidan man kami. Yan. Salamat tabi, Senador Alan Cayetano. Yan. May pabit-bit pa. Pauli. Di ko na mag-arali ko na. Di ko na nga. Di ko pa nga di eat something na ano nga. Di nilatbi man. Di, salamat na maritabi sa arogan na opportunity. Dahil nagdakol naman na protocol. Timbrido naman. Ayos man. Libot-libot man sa grupo duman sa session hall kan Senado, sa iba pang mga ano duman. Sabi mo, rin naman ma-otro yun eh. Yung gwapo ko na kaming atindira na event no di Denalawos. Yung nga nito si Marcos, kinaagaan may biyahe pa Malaysia. Si Speaker Martin Romualdez, kaya riba naman ni Marcos sa Malaysia. Duman ko na kami may event pa. No di, schedule siya na masunod. Pag may event naman. Yo? Okay. 10 minutes po bago mag alas 5 nin hapon, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Oh, mayor no, ang kalbigang ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dagol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cells. Masubukan ko minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko ay napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung mas edad ko ngayon, ako'y nang-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na patahan ng tanggulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan!
yan. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid Sabayaning Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid Sabayaning Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idulukan masa, dainang iba yung Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano, Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salceda. dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Okay, mga tugang 5 minutes po. Ayan. Bago mag alas 5 nin pagkahapon, marina hapon palang tabi kay amigong Bracadyo. Diyan sa Bakakay, nakaantabi ngo niyan. And of course, kay Engineer Wally Sabater, kan WAS team, Water and Sanitation and Hygiene team, kan Provincial Health Office. Salamat tabi sa indong pag-antabay digdi sa programa. Okay. So, saro sa mga natukar duman sa mini press con with Kong Joey, Kong Saldi, Kong Pido, Kong Jill, and iba pa. Ini pong mananungod sa proposal manungod duman sa mga benefits kan mga uniform personnel and non-uniform personnel. Pag sinabi mga uniform personnel, iyan po sa mga militar, police, Bureau of Fire Protection, BGMP, Coast Guard, etc. Tamay mga kaaditan tabi an mga ini na ngaya mababawasan ang sendang mga benefits once na i-implement ining aprobaran ining proposal na ini, manunungod yan sa bagay na yan. So iba nga ni, nag-iisip na kung ano ang mga dapat gibon. Baka nga pag-abot ka ng oras, data ma-enjoy so mga dapat ang i-enjoy na benefits. Kung ano-ano ang mga kaaditan na naguruluwas. Manungod yan sa bagay na yan. So, nagtaon ng paliwanag tabi si Kong Joey, manunungod yan sa proposal na yan. Tanganing, makampante so mga
posibleng tamaan kay ni. Ano? Uya po ang payag ni Kong Joey mananangod dyan sa bagay na yan. So, para po sa MUP, number 1, kakaroon tayo ng social compact with all the uniform personnel, lahat po ng services. At sila ay nag-agree noon pa na magkakaroon tayo ng 10-year social compact kung saan yung kanila pong mga sahod ay ang salary increase ay magkakaroon ng cap na hindi pwedeng lumampas ng 5%. Pero hindi yung gagalawin yung indexation. Hindi yung gagalawin for the next 10 years. Hindi yung gagalawin yung kanilang 20-year na optional retirement. Yung kanilang retirement age at 56. Yung kanilang one step higher upon retirement. Hindi yung gagalawin. Pero they will contribute. Pero dito naman sa contribution, hindi sila lugi. Dahil 12% ang galing sa gobyerno, 9% ang galing sa kanila. So, magagastos pa nga yung gobyerno para sa kanila. At lahat po ng contribution ay mapupunta to increase benefits. Hindi po yan mapupunta para fundingan yung kanilang retirement pay. So, hopefully na ito po, ako bilang isang ekonomista, at ito'y pinag-aralan namin na matagal noon under the ad hoc committee on the MUP kung saan nagkaroon po talaga ng isang very healthy and robust agreements between at ito under House, nakapalo po yan sa House Bill number 6667. So, inatasan po ng ating Pangulo, ang ating Speaker, pati ang ating Chairman ng APRO, na ipinasa naman po sa akin. At maliwanag po na ito ang solusyon sa issue po. Okay? So, yan po. Yan po ang paliwanag ni Kong Joey mananangod yan sa bagay na yan. Gayod sa mga men in uniform, women in uniform, igwa na kamo kay ano yan? Yan ang masasabutan nindo kung ano mananggadaan sa likod kay ni. Iyo? So, di ko na magpara dit tabi, ano? Di ko na magpara dit. At di pa man ini nagiging law. Proposal pa siya naman. Maagi pa ini sa proseso tabi. Iyo? Okay? O sige. No di, sa Sabado, apot awning agadan ta naman kipaliwanag. May paliwanag naman si Kong Joey. Manangod duman sa Agrarian Reform Emancipation Act. Ini, saro na po ining law. Pirmado na ini. And author ka ni si Kong Joey. Ining Agrarian Reform Emancipation Act. Dito na ini matutukan mo niya na hapon. Sa Sabado tabi. Ano? Pirang mga Bicolano, pirang mga Albayano na mga farmers ang makikinabang digdi sa bagong lingini. Dakulunon tabi. Dakulunon, ining Agrarian Reform Compensation Act. Ayan. Sa Sabado tabi, pag-urulayan naman iyan. Ano? Boda itong pig-apod na blue economy. Ano iyan na blue economy ngayon? Nauna biyan bagay ito ni Marcos, duman sa iyang zona. Blue economy. Iya po. Okay. Bueno, mapara matabi kita digdi sa tuyang programa. So, salamat na maritabi sa indong pagantabay. Mabalos, masunod na ang Bareta alas 5. Kuya na si Kong Joey.